بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Házirin kabile ehteram, murubbi ekram, ulamaye ekram, jami Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid bái boin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Añár abasottú honókkan zodi golot faiyí dé óile, bec kom faiyí dé óile maf gorí diba buliyaré acá gorá zar. Tóile mor báiyain, aijjar kalimattún de asé Rohingya Best Media torfóttu onoráre zanai diyum buliyaré sair. Aiyó tóile báiye ki hoitó saádde ekka fúni sai. Zoldi gorí fúniyaré honó añárar kamiyabir rasta kúli fariyum né? Añárar decór azadi añára loi fariyum né? Añárar koumoré añára basai loi fariyum né? Añára dinul Islam añára Arkanor mazé kaim gorí fariyum né? Ekka gorí báfa sinta gorí sai mor báiyain. Tóile eçé hóbora hóborir duara fúna zadde ya. Héndilla Rengunor mazé de asé, thiañ foicá musolmanoré, Ruáingaré, Arkan tuáñrar baade tuáñra ki soódde, tuáñrattú ki ladde, añárattú honó forók nái. Héen hoói thiañ foicá der hoódde fúna zar. Héndilla añárar de asé ki nam hoó, rifúzir addar mazé, Bangladecór mazé aiyaré yó dalal ókkole de asé, becá becí gúrafira goríyaré dhoilla bodhoilla dalal ókkol, héndilla mastoror lainor, murubbir lainor, héndilla amir sáfor lainor, héndilla moloi sáfor lainor maincé dalal ókkole dhoilla bodhoilla hotá diyé diyaré koumor demakor mazé bohóran dhalai der hoódde fúna zar mor báiyain. Entecár gorí dedde fúna zar. Tóile mor báiyain, ekkená gorí añára fissá zaiyaré sai. Zibá mujahéd Kasim Raza hoiyaré uiththíl, Raza Kasim. Tóile mor báiyain, ibáre hótom gorí félai diyé ódde Bormar ejen ókkole, Ruáinga ókkole, Bormar felainot ót no faiyaré, Bormar felainor mazé uñtí foriyaré, de asé nizor koumoré nize hótom gorí félaiye. Héndilla zibá B A Jafor sáb accíl, tóile híbaré hótom gorí félai diyó. Ódde Mog Bormar terroristor ejen boniyaré añára Ruáinga ókkole. Tói héntolla boro afsúsor hotá, añárar elómdaror namot mastor ókkol, añárar elómdaror namot mouloi sáb ókkol, añárar murubbi sáb ókkol, tau asé hár woktór mazé Mog Bormar terroristor felainot foriyaré nizor koumoré hálak gorí félai, nizor kamiyabi rastaré hótom gorí di félai, mor báiyain. Te héndilla hale hale Japanor de Briticor zomanar mazé yó añárar ekkán azim boro de asé mouka millíl. Héçe yó mouka híbaré hótom gorí di félai de, ódde añárar koume de asé ki nam hoó dalal boniyaré. Héndilla terrorist de asé dhahañt Aung San Suu Kyi zomanar mazé yó añárar koume uggúa mouka fail. E mouka híbaré hárai di félai de, ódde añárar koumor elómdaror namot mastor, murubbi, e moloi híine de asé, e mouka híbaré hárai di félaiyaré, e de asé gulam boniyaré aijja foijjonto añára dorbodor hálotor mazé, latiyar de kilhár mazé roói giyói. Héndilla Ne Win zomanar mazé yó, U Nu zomanar mazé eriya dhoóñr ekkán mouka fail, ódde añárar koum tabbeyar de dalal boniyaré, héndilla murubbir namot, moloi sábor namot, mastoror namot tabbeyar de dalal boniyaré hótom gorí di félaiye. Te zendilla B A Jafor sábore hótom gorí di félaiye, becá becí bála manúic, nekkar manúic, ham goróiya manúic. Héndilla Raza Kasim sábore hótom gorí di félaiye diyó, mujahéd híinoré, ódde añárar koumor tabbe dalal foñsa maincé. Te héndilla mor báiyain, ehónor zomanar mazé yó héndilla Mog Bormar terrorist ókkole furan histiri ókkol saiyaré, ódde añárar koumoré tabbeyar de dalal banai, zar koumor áta taré mara baiyaré hótom goríbar felainor mazé itará de asé ki nam hoó, sóar óiye ehón. Itará Mog Bormar terrorist ókkol, añárar koumore añáráre lagai diyére, baade kina hoó añárar hókor jomaatore, añárar fura Ruáingga koumor musnamare, fura Ruáingga koumor jumhúrore hótom gorí di félaibolla bóliyére, itará ehón plan loiyé. Mog Bormar terrorist ókkole. Tohón tolla Allar waste mor báiyain, dhoóñr golti to óibo, dhoóñr golot ói zaibói goi. Yá 80 bosór óiye de añáráre genocide gorí hótom gorí félaiyé de. Tóile muúmikká 200 bosór óileyó añára ar háñsori kul dóri nofariyum, añára dase kina hoó zobinor lotó nofaiyum, añárar hókor lotó nofaiyum, añárar koum ó fura zaibói goi, añárattú añárar dinul Islam ó hótom ói zaibói goi. Tohón tolla mor báiyain, zendilla dhalal uçíyere, dase habor bilor dase kina hoó, hala futú mastor hoó de híte, héndilla haindá háçar Ayub Karani hoó de híte, baade hítarar daáiya gorí, dialogue gorí koumor bútore aró héndilla moloi namor manúic asé, aró héndilla mastor namor manúic asé. Sidda farar dase kina hoó, high schoolor monti tamam hátiyar ókkol dháli félaiyé. Bormar governmentoré dase, Bormar governmente lainki diyé, tuáñra ziín hók soór, tuáñrar furafur hók diya zaibó, tuáñra dase ziyán soó híyan, ziyán soó híyan tuáñrare gorí diya zaibó. Tabase héen hoói dhalal ókkol thík goijjé, dhalal ókkolore dase kina hoó dialogue gorí, daáiya goríyare, hásbatar goríyare, mujahidore ki gorí félaiyé? Surrender gorí félaiyé. Zetó mazé hátiyar dháli diyé, uggúa gonji loi ekkán longki loiyére diyé. Toi baade ki hoó félaiyé? Bormar governmente hátiyar gin dase garit boriyére, añárattú aijja meeting asé, aikká hoó mazé dorhari añárattú zaga forer, tuáñrare ki diya forer no forer, ziín diya forer híin añára dibolla ar motto aiccú. Hotá buzí né mor báiyain na? Halas, dhalal ókkol ó alga ói giyé goi, mujahid ó hótom ói giyé goi, baade Bormar governmente ó uggúa uggúa gonji diyé, ekkán ekkán longki diyé. Halas, fura giyé hók híin né mor báiyain. Tohón tolla bóliyére ehóno bari ate dóha goríyére añárar hókor jomaatore dase kina hoó hótom goittó sar, Mog Bormar terrorist ókkole Ruáingga koumore diyére, Ruáingga koumore dhalal banaiyére. Tohón tolla Ruáinggar namot Ruáingga zuún asé, héçe bútore hagigi musolman, dase kina hoó beggún no. Kessú kessú ódode dase kuffar dóilla Mog Bormar terrorist tinara, hótora insan asé, síyo matá kessú no buzé, laf gunari kessú no buzé. Nizor koumolla boro nuksan óibo fúañlla, nizor din hótom ói zaibo fúañlla, nizor hók hótom ói zaibo fúañlla, híin tin kessú no buzé. Sailé uottí mastor, sailé uottí bor moloi sáb, sailé uottí bor murubbi sáb, bor murubbi sáb, sailé uottí bor amir sáb. Tohón tolla mor báiyain, dhalal tabbe, dase kina hoó, e begairot ókkolore onora zon zon kéyal goríba, zon zon saiba. Zodi héndilla dhalal tabbere zodi onora forók gorí no faró dóile, hók adde batel forók gorí no faró dóile, gom hóraf forók gorí no faró dóile, onorar kamiyabi nái. Só onora, Japan Britishor zomana lótiyére aijja foijjonto añárar koumor zedún nomainda kúalaiyé, zedún murubbi kúalaiyé, mastor, moloi, murubbi, hítara ekkán sóiyi báffe né, ekkán lamba báffe né, ekkán murubba báfiyaré, ekkán nizor hókolla, nizor dase ki nam hoó koumolla, nizor dinolla bóliyaré ekkán sóiyi báffe de asé né mor báiyain? Tohón tolla zetará sóiyi báfe, zetará sóiyi torikar uore ham goré, Kuran hádisor rucni motafe, hítararé Mog Bormar dalal boniyaré hótom gorí di félaiyé de. Te ehóno óde óde héndilla muháddesor nam diyaré, héndilla murubbir nam diyaré, héndilla boro mastoror nam diyaré, no buzó? Óde óde nizor koumi jomaat, nizor koumi tim, nizor koumor dase ki nam hoó, self defense ore óde óde hótom gorí félaibolla bóliyaré, itará dalal ókkole Mog Bormar terroristor felainot foriyaré hótom gorí félaibolla itará cokkor híbar mazé fori giyé goi. Mor báiyain, tolla Rohingya koum hoó de íba kessú manúic gom de, ar becbák manúic hóraf. Te hóraf manúic ínottú iman, zoban, háya, forda kessú nái. Házoinna dhíla, biínna dhíla, zendilla de asé, Ó Trump buru yó hoór héndilla, zeilla Israel ye hoór héndilla. Toi Israel ottún aró hóraf, Trump buru ottún aró hóraf, Rohingyar bútore, ede asé ki nam hoó, bála maincór nam diyaré, beddo zede foóinno sini tuwa salam gorédde manúic beci marbó iín. Toi hóntola bóliyaré, síyo mata buzón nan, hórom añça buzón nan, gom adde hóraforé buzí faron nan, hók adde bateloré forók gorí faron nan, yián foroz ain marbó iín. Toi hóntola honó manúic rifúzir mazé zaiyaré, gerónor mazé aiyaré, dase Arkanor bútore miting gorí dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoódde óile, rifúzir mazé miting gorí dhoilla bodhoilla hotá hoódde óile, hítare onorá emmijjine bijjin, emmijjine emmijjin sínattí mari do marbó iín. Noóile ódor mazé neçaiyaré zogorai do mendhaingor mazé. Tui eçé fattarazi hotá hoólla toré eçé hone di feçáiye, eçé kiyólla aiccós, tui ki hotá hoódde iín? Eén hoi noóile neçaiyaré zogorai di félo, tolla dalal zogorai donnan foroz ain. Jasus, munafek, fajer ókkolore zogorai di féla foré. Munafekor alamot sairgán marbó iín. Ek nomboror mazé wada hélaf gorón. Dui nomboror mazé amanotor héyanot gorón. Tin nomboror mazé misá hotá hoón. Héndilla sair nomboror mazé gali gulic gorón. Tóile marbó iín, iín dase munafekor alamot. E duha di di, misá hotá hoói hoói, dase Ruáingga koumor amanotoré hótom gorí féler, Ruáingga koumoré dase duha di, baade ki nam hoó misá hotá hoói, dóngco gorí féler, héndilla Ruáingga koumor amanot hótom gorí féler, héndilla Ruáingga koumoré hoóde dhílla, goréde ar dhílla, wadaré hélaf gorí féler. Nam ki? Hóde aññí yó Ruáingga, aññí uggúa Ruáinggar boro mastor. Aññí yó Ruáingga, aññí uggúa Ruáinggar boro moulovi sáb. Aññí yó Ruáingga, aññí uggúa Ruáinggar murubbi. Táiya. Hoódde ki? Beggín dase ki nam hoó misá hotá. Hoódde ki? Beggín gorédde ki? Amanotor héyanot. No buzór? Koumi amanot, dini amanot, nizor zobini amanot. Iín beggín dase héyanot gorér. No buzó? Híyar baade misá hotá hoór. Eé? Híyar baade faitte dase ki nam hoó, burá ará estemal gorér. Hoódde no niya, Ruáingga koum dase ki nam hoó, féñza koum, foñsa koum, falana, dosana, dhoilla bodhoilla dase ki nam hoó, laan tán gorér. Kena tuñí uggúa ettar elomdar hoór, tuáñr koumoré tuñí dase endilla niroc gorí félaila, endilla misá hotá hoói hoói, baade ki nam hoó, eto boro hókoré tuñí amanotoré héyanot gorí félaila. Eé? Mesaiya. Tohón tola bilare mor bái ain. Rifúzir mazé honó uggúa manúic dase ki nam hoó, miting goittó aiccé en hoilé, baátti ók, ya Gerónotti ók, Arkanotti ók, ya oinno Yurop Amerikatti ók, ya rifúzitti ók, héilla miting gorér hén hoilé, tuáñra manúic íbaré sáçai dóriyaré dase ki nam hoó thaki félo mor bái ain. Sáçai dóri thaki félo, iín Bormar dalal ókkol. Bormar dalali gorí no faillé, ítara, ítarattú bát feçot no za. Ítara faní, bát faní hái no fare. Ei dalal ókkol, kiyólla iín dalalor fuain dalal. Dalalor nosol dalal ódde ódde. Tohón tola bili mor bái ain. Munafek ottú munafek óibo. Misá hotá hoiyé misá hotá hoi zaibo. Misá hotá hoóde maincóttu misá hotá óla fuain óibo. Munafeki maincóttu, ete asé bokizoki maincóttu bokizoki fuain óibo. Héilla fura koumor amanotor héyanot goré de maincór fuaindóttu hámaha amanot héyanot goré de héndilla manúic óibo. Tohón tola bili mor bái ain, añárattú síyo mata buzón nan, hóço mara buzón nan, dase hók adde batel, honnúa forók goríyaré hé mutafe age boçón nan, añárar uore dase foroz ain mor bái ain. Zodi añára hók adde batel forók gorí no fari de óile, endilla fiça hát, dorbodor uwát, añárar nosol ó fúrai zaibói, añárar din ó fúrai zaibói, añárar hók ó fúrai zaibói. Tohón tola bilare mor bái ain, añára dase ki nam hoó, abi zabi dalal ókkolor, dase ki nam hoó, héilla fajer anari maincór, kiyólla fajer anari manúic, dalal manúic, ín bicí bála maincór sokolor mazé óibo. Zeéndilla Ibrahim alaihissalatu wassalamore, Ismail alaihissalatu wassalamor dase zagar mazé ki nam hoó, baf adde futor dormiyanor mazé zeéndilla dúha diyé. Te íba dúha diyé de íba teikkaiyé, dariyé, kurutaiyé, baade beca beci buzurgo. Dúha hoçé de Ibrahim alaihissalatu wassalam adde, dase Ismail alaihissalatu wassalam, baf adde futor mazé, e cóitan góliyaré dúha dedde. Tohón tolla buli, ó mor muhtaram báiyain, iya zin hajor giya fattór marera, e zaga híyan toriya. E tin zaga, tinnó amutama fattór mare diya, í cóitanore mare diya. Tóile hétolla mor báiyain, cóitan manúic forok gorí fara foribó. En no foribó, ma ibá ettór murubbi, ibá ettór tobligi amir sáb, ibá ettór muhaddes sáb, ibá ettór boro mastor sáb, ibá murubbi sáb. En hoi muúntu foriyaré mor báiyain, bonna dóilla, dase ki nam hoó, holla mikká no goijjó. Zodi holla mikká goijjó dóile bonna dóilla, hótom ói zaibói. Zodi kuttar ahól aigiyói dóile, ze zeén hoibó hoógoi, zattar hotá duwá, mot bát háibolla bóliyaré, zattar hotá fúni les fúñdot diyaré áñttheng uwá gorí táile, mor báiyain, e kutta giri aái zaibói. Tohón tolla bak bonibólla kucíc goró. Bak bonibólla kucíc goró. Bak bonite zeilla Iranor dóilla jan malor kurbani diya foribó mor báiyain. Sahaba keram ridwanullahu taala anhum ajmain, tará hondilla gorí jan ar mal kurbani diyaré, Rosule pak sallallahu alaihi wasallame hodukkún toklif utáiyaré aijja añára foijjonto din foóñsaiyé dé. Hé din híyan añárattú zargói dé. Óine mor báiyain, añárar hók hótom ói zargói, din hótom ói zargói. Añárar enegua adoijjo muhábbotor koum, nizor zati koum hótom ói zargói dé, duniyar mazé íle bíle moot ói zargói dé. Kobor sára thík óiye, kobor sára moot ói zargói dé, dofon sára, jonaza sára moot ói zargói dé mor báiyain. Engorí dase ki nam hoó gura gura masum maiyafuaindóre dase ki nam hoó burai gorédde. Gura gura masum fuaindóre Mog bagi banar buli hoi añzai felédde. Gura gura masum fuaindóre nicá hábai hótom gorí felédde. Ó mor báiyain, eto boro zalem terrorist ducmonor dase felainor mazé no foijjó mor báiyain. Dase ducmonor felain age tuáñre añáre fit goríbo. Añár koum hótom goitté age añáre fit goríbo. Zeilla MS tabbe, Naseka tabbe, Bihar tabbe, Bomut tabbe, Kokkorumut tabbe, baade Thanamut tabbe, héilla tabbe ókkolor ta fura koumore ki gorí félaiye? Kontrol goríyaré, fura koumore aya modine háiyaré, át matá luwabaiye, jenosaid gorí hótom gorí félaiye. Tohón tolla bóliyaré nizor koumor dase fajer, anari foñsa manúic, dase duha gorédde manúic, moloi kualai, mastor kualai, murubbi kualai, lidar kualai, e anari bena hudu manúic, híinor felainot foriyaré nizor aiyédde nosol hótom no goijjó mor báiyain. Faida tákiba. Abi zabi bekar manúic, iman sára manúic, duha manúic, misá hotá hoóde manúic, amanotore héyanot goréde manúic, no buzó? E foñsa manúic iínoré dase ki nam hoó, házoi no binna, onora ehtiyat goríba, iínoré saiba. Faittí gasór mazé thákiyaré mari félo mor báiyain. Íba mastor óile ók goi, murubbi óile ók goi, bor moloi sáb óile ók goi. Dalal hoóde iínoré mari félai fare. No buzó? Munafek dalal hoóde iínoré mari félon nan córiyotor hókum mor báiyain. Kiyólla híte ezzonor zoriya fura koum dóngco ói zaibói de. Híte ezzonor zoriya dalal fura koumor hók hótom ói zaibói. Híte ezzon dalalor zoriya fura koum dase dóngco ói zaibói. Híte ezzonor zoriya fura koumor dinul Islam hótom ói zaibói. Tohón tolla buli mor báiyain, dalal hoóde íba, munafek hoóde íba, kaferor dá hótara, kaferor dá uore. Tohón tolla buli mor báiyain, bála maincór sogol ektiyar óibo, mogor híte boro munafek, boro duhabas, híte amanotor héyanot goríya, híte misá hotá hoóiya, híte dase ki nam hoó, koumor sáte beyadobi goróiya, híte gair koumore bolai diyaré nizor koumore hótom goróiya. Tohón tolla buli mor báiyain, añára yá yó úñciyar ói no faillé, ar úñciyar óiyum de hoóñtte, edún mouka añára hárai félailam. E mouka ibáttún zodi añára faida hásil goríyaré, añára kamiyabir dorojat foóñsi no farí dóile, añárar hálot ki óibo? Añárar aiyédde nosolor hálot ki óibo mor báiyain? Honókiyór górot honókiye zindigi bóut tái no fare, lati adde kil háiyaré zindigi gorí haçai no fare mor báiyain. Edde asé ki nam hoóinna, edde asé ziyólor zindigi bála no mor báiyain. Azadi zindigir manúic iman loiyaré mori fare de. No buzó? Hoitkánar zindigir manúic, lati adde kil hádde dase manúic, insán híine iman loiyaré mori no fare mor báiyain. Kiyólla? Uitar lati, itar lati háite háite manúic híin dase tokolif faite faite iman hárai féle. Gair koume manúic íbattú faida hásil gorí fare. Yuhud Nasara banai féle de onora no dehón né. Tohón tolla buli aré mor báiyain, age boro dase pakka imanor sáñte, himmotor sáñte, gairotor sáñte, jozbar sáñte, Añára self defense or fúañti, hókkor jomaat Al-Yakinor fúañti, añára jan mal dháli diyaré, nizor wotonor mazé cóhid óibolla buliyaré, nizor woton Arkanor azadiré loibolla buliyaré, nizor mahbub mozlum Rohingya koumoré basai loibolla buliyaré, dinul Islam Arkanor mazé kaim goríbolla buliyaré, añára jan mal kurbani gorí, ó mor báiyain. Jan malor kurbani sára tuáñr dinó baki rakí no faribá, tuáñr koumó baki rakí no faribá, tuáñr hóko no faibá. Tuáñr izzotó hótom ói zaiboi duniyar mazé. Lati adde kilhat, o decót adde e decót duñrat mazé ili bili moot ói zaiboi goi mor báiyain. Jonaza sára moot óibo, dofon sára moot óibo, kofon sára moot óibo. Kobor thík no tákibo mor báiyain. Laanotor moot óibo mor báiyain. Tóntolla mui acá gorór de, dase mor kolimatin fúniyaré, onora fóri, dase kina hó Allah diyé de jan, Allah diyé de mal loiyaré, Allar rastar mazé hókkor jomaat Al-Yakinor fúañti dháli diyaré, Mok Borma terrorist loiyaré juddo jihad goríba buliyaré, mui yián acá gorór. Onoráre am bafe dawot diya zar. Jazakallah khair.